Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los muab txoj dab neeg Maum Nyaj Lwj tshaj nyuj nais noj dev mis hlob coj los tham rau peb tau mloog ua kev lom zem. Es nej los nrog kuv mloog seb kuv yuav tham li cas. Tab sis txoj dab neeg no ntev ntev kawg nkaus li. Tej zaum kuv yuav muab ua ob toom hais es nej ho rub lub siab ntev los nrog kuv mloog kom tag seb kuv yuav hais li cas nawb. Puag thaum ub muaj ib tug tub ntsuag, nws niam thiab nws txiv tuag tag lawm, nws txom txom nyem kawg nkaus li. Nws mus nrog txiv xeev laus nyob, mus ua txiv xeev laus qhev, zov nyuj zov twm li no xwb. Ces tub ntsuag niaj hnub mus tsis pom dab tsi, tab sis muaj ib hnub tub ntsuag txawm mus txog rau tom kev. Tub ntsuag mus pom ib tug kab npauj npaim dawb dawb luag ib txog sab, poob puag saum qaum ntuj los rau hauv tus hneev nyuj lauj. Ces tub ntsuag txawm mus khaws nkaus tau tus me kab npauj npaim ces tub ntsuag sawv seev hais tias, Me kab npauj npaim os, me kab npauj npaim, ua li cas muaj ntau qhov chaw koj tsis poob es koj yuav poob kiag los rau hauv tus hneev nyuj no? Tsam ib me ntsis nyuj tuaj es nyuj tsuj koj, me kab npauj. Ces tub ntsuag txawm muab khaws nkaus coj mus tso rau saum yav cav. Tub ntsuag mus de kiag tau ob daim nplooj qos tsov los txog ntua, muab ib daim pua ib daim vov. Ces tub ntsuag hais rau tus me kab npauj ntawd tias, Me kab npauj os, me kab npauj, koj nyob twj ywm saum yav cav no es koj txhob mus rau qhov twg. Tsam ib me ntsis tshav tuaj tshav kub es nyuj tuaj ces nyuj tsuj koj nawb mog. Es koj nyob twj ywm os, kuv mus zov txiv xeev laus cov nyuj twm lawm nawb. Ces tub ntsuag mus lawm lauj. Tub ntsuag mus zov zov txiv xeev laus cov nyuj cov twm. Ces cov nyuj cov twm ntawd mas khib khib lwb ces pla pla roob pla hav. Ces tub ntsuag mus caum rau ub rau no ib hnub, tsaus ntuj ntais lauj, tub ntsuag mam li los txog rau ntawm yav cav ntawd ces ua li cas muaj ib tug hluas nkauj mas zoo zoo nkauj, me plaub ntsej plaub muag mas kaim zaj zees, plaub hau mas suab yig puag hauv pob tw. Nyob ntawm yav cav ntawd tos tub ntsuag ces txawm hais tias, Tub ntsuag, ua li cas koj yuav mus ib hnub nkaus es kuv nyob nyob ntawm no tos koj ib hnub es kuv laj tos koj tiag tiag li os tub ntsuag. Tub ntsuag txawm hais tias, Ab leej muam, koj yog leej twg es ua cas koj yuav hais li ko rau kuv? Tsis txhob hais li ko, kuv ces yog niag tub ntsuag khaub khaub hlab, hnav ib daim daj ntxhua ib daim dub li no xwb es txaj txaj muag kawg nkaus li. Txhob hais li ko rau kuv os. Ces tus me kab npauj npaim ntawd txawm teb tub ntsuag tias, Tub ntsuag, txhob hais li ko, av tsij los wb yuav mus os, tsaus ntuj lawm. Tub ntsuag txawm rov qab teb tus me kab npauj npaim ntawd tias, Ab leej muam, tsis txhob hais li ko. Kuv ces yog niag tub ntsuag xwb, niaj hnub ua txiv xeev laus qhev zov nyuj zov twm li no xwb. Txhob hais li ko, koj av tsij mus es kuv mam li los, kuv txaj txaj muag rau koj li. Ces tus me kab npauj npaim txawm hais tub ntsuag tias, Tub ntsuag, txhob hais li ko. Twb yog koj txom txom nyem es kuv niam thiab kuv txiv pom koj txom txom nyem nyob rau hauv ntiaj teb no, es kuv niam thiab kuv txiv thiaj li tso kuv los nrog koj nyob ntag. Es av tsij los tsuag tsuag, wb yuav mus os. Ces tub ntsuag txawm hais tias, Puas muaj tseeb mas leej muam? Muaj tseeb los mas, av tsij los tsuag tsuag, kuv yuav pab koj tav nyuj tav twm mus. Thaum no tub ntsuag thiaj li mus tsuag tsuag txog ntua rau ntawm tus me kab npauj npaim ntawd. Ces tub ntsuag txawm nug hais tias, Yog li koj lub npe hu li cas? Ces tus me kab npauj ntawd txawm hais tias, Kuv lub npe hu ua Ntxawm no. Ces nkawd txawm tham nyub nyem tav nyuj tav twm mus lauj, mus mus txog ntua puag pem lub tiaj tauj loj loj. Ces Ntxawm txawm hais tias, Tub ntsuag, no los wb so ib pliag tom lub hauv paus tauj no tso, wb mam li mus. Tub ntsuag tias, Ub, Ntxawm, Tsam ib ntsis tsaus ntuj lawm es cov nyuj cov twm mus tsis txhij tsis txhua, es txiv xeev laus cem cem kuv os, kuv yuav tav nyuj tav twm mus kaw tso. Ntxawm txawm teb hais tias, Tub ntsuag, tsis txhob txhawj mas, twb muaj neeg tav nyuj tav twm mus kaw tag lawm os, tsij los wb zaum ib pliag tso. Tub ntsuag tias, Ob, leej muam, ntshe koj lam hais xwb os, yeej tsis muaj neeg tav ib zaug. Muaj ho, twb muaj neeg tav nyuj tav twm mus kaw tas lawm. Tub ntsuag tsis ntseeg ces tub ntsuag tias, Yog no kuv mus xyuas tso. Tub ntsuag khiav khiav mus txog ntua, ua li cas twb tav nyuj tav twm mus kaw tag, mus kaw rooj nkuaj rau tag. Tub ntsuag zoo zoo siab ces tub ntsuag khiav khiav tuaj txog ntua. Tub ntsuag txawm tias, Ob, ntxawm, twb muaj neeg tav nyuj tav twm mus kaw tag lawm tiag. Ces ntxawm txawm mus qaws kiag tau ib lub vim twm tau loj loj rau tub ntsuag thiab ntxawm nkawd nyob rau hauv. Ces nkawd sib sib tham ib me pliag ces ntxawm txawm hais tias, Tub ntsuag, koj nyob twj ywm es kuv yuav ua mov rau wb noj. Tub ntsuag hais rau ntxawm tias, Ntxawm, tes li tes taw li taw xwb, ib lub luaj kaub los tsis muaj, ib lub tais diav los tsis muaj, hluav taws los tsis muaj, es yuav ua cas ua tau noj mas? Ab, tsis txhob txhawj mas, koj tsij tig lawm tod es kuv ua tau ces koj los noj xwb. Tub ntsuag txawm tig loo rau pem tod lawm ces ntxawm thiaj li hle hlo tau ntxawm tus qhwv ntsej coj los ces muab kiag lub log coj los ua lub tsu, muab tus qhwv ua lub tseeb kaub, da kiag tau peb tug pas los ua kiag ib lub kos. Ces ntxawm ces ua tau zaub tau mov mas me nqaij txhiab nqaij ci mas ncho pa lug. Ntxawm hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag lauj, tau lawm lauj, tig los noj lauj. Tub ntsuag tig loo los ces ub, me zaub me mov mas siav ncho log ho ntxim qab tiag tiag li, ntau tsis ntau noj tsis tas li lauj. Ces tub ntsuag zoo zoo siab ces nkawd noj tsuag tsuag tag nrho. Ces tub ntsuag tshaib tshaib plab ces cov niag mov vom tub ntsuag lauj, tub ntsuag tsaug tsaug zog. Ces tub ntsuag mas tsaug tsaug zog, tub ntsuag yeej tsis hnov li lauj. Ces nkawd pw pw txog ib tag hmo, ces txiv huab tais qaum ntuj uas ntxawm niam tais yawm txiv twb tuaj tsim vaj kho tsev, tsim liaj ia teb chaws rau tub ntsuag thiab ntxawm nkawd ua noj ua haus. Ces twb cab tau cuaj tug yaj cuaj tug tshis tuaj tua noj. Ces noj tsau haus qaug lauj, ces rov qab mus rau puag qaum ntuj lawm. Ces me vaj tsev mas zoo zoo, me rooj me tog mas ci nplwb nplas dub ncwb nciab, zoo nkauj tiag tiag li lauj. Tsev mas ntsa zeb ntsa tsua mas ntsa iab xwb, tsis me liaj ia teb chaws ntsa iab rau nkawd tiag lauj. Ces kaj ntug tag kis ntxawm txawm mus muab cov niag tes taw, taub hau yaj, taub hau tshis coj los tseev tsuag tsuag, tsaws tau ib maum luaj kaub siav siav muag muag. Ces ntxawm mus tsa tub ntsuag tias, Tub ntsuag, sawv los los mas, twb kaj kaj ntug los ua cas koj yuav tsaug zog ua luaj? Sawv los na, koj tsis sawv los, zaum no wb pw txhaum Suav tsev lawm, cia li sawv los. Tub ntsuag mam li rua hlo qhov muag, ob, tsev mas zoo tiag tiag li lauj, fais fab mas ntsa iab ho, liaj ia teb chaws mas ntau tiag tiag li lauj. Tub ntsuag txawm zuaj zog daim niag pam sawv khiav rau nraum zoov lawm ces ntxawm txawm tuav nkaus tub ntsuag txhais tes tias, Tub ntsuag, kuv dag koj xwb tsis txhob khiav os. Twb yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj tsim liaj ia teb chaws wb ua noj, tsim vaj kho tsev rau wb xwb es tsis txhob ntshai os, tsij rov qab los. Thaum no tub ntsuag thiaj li rov loo los txog, tub ntsuag tias, Pos yuav muaj tiag mas ntxawm, muaj tiag hos. Es tub mab tub qhe twb mus laij liaj tag lawm, es kuv twb muab cov taub hau yaj taub hau tshis tod coj los ua tau siav siav lawm, koj mus hu tub mab tub qhe los noj tshais os. Thaum no tub ntsuag tias, Ub, ntxawm, kuv txaj txaj muag li os, kuv es tib tug niag khaub khaub hlab txom txom nyem ib daig daj ntxuag ib daig dub li no, kuv tsis kam mus hu os ntxawm, koj mus xwb. Ntxawm hais tias, Ua, tsij mus los mas, tsij mus hu. Koj mus ces koj hu hais tias, Tub mab tub qhe, ntxawm ua tau tshais siav lawm los noj tshais no xwb los mas yuav txaj muag dab tsi? Tub ntsuag tias, Ob, ntxawm, kuv txom txom nyem khaub khaub hlab, kuv yeej tsis xam maj hais tau li ntawd li nawb. Cia kuv sim mus hu seb puas los. Tub ntsuag khiav khiav mus txog ntua puag nram luag liaj, tub ntsuag hais tias, Ob, kwv tij kwv npawg, cov nkauj muam yawm yij, los noj tshais os. Ntxawm twb ua tau tshais siav lawm los noj tshais lauj. Ces ua tub mab tub qhe tsa tsa hauv ntsia ntsia ntsuag xwb lauj, tub mab tub qhe tsis kam los. Ces ntsuag khiav khiav los txog ntua ntsuag tias, Ab ntxawm, kuv mus hu los yeej tsis los kiag li, koj ho mus hu seb. Koj mus hu es koj hu li cas? Kuv hu hais tias, Kwv tij kwv npawg, cov nkauj muam yawm yij, ntxawm ua tau tshais siav lawm es los noj tshais no tiag. Koj hu li ko xwb yeej tsis los li no tub ntsuag na, koj cia li rov qab mus hu li kuv hais na. Hu hais tias, Tub mab tub qhe, ntxawm ua tau tshais siav lawm los noj tshais no me. Ab, tsij mus hu li kuv hais. Tub ntsuag tawm tsim dhau, tub ntsuag khiav khiav mus txog ntua puag nram luag liaj, tub ntsuag hais tias, Tub mab tub qhe, los tsev, ntxawm ua tau tshais siav lawm noj tshais tso. Cov tub mab tub qhe mas niam dhia qab teb ntug teb qab liaj luag liaj mas dhia cuag tsi los tiag lauj. Huam tub ntsuag ntej tag nrho los txog ntua. Ces ntxawm tias, Ne, kuv yeej kuv hais, kuv twb tias kom hu li kuv hais os, koj hu li seb los lawm tiag los pov. Ces ob nkawd los ua lub neej mas sib sib hlub, ua lub neej los muaj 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 vaj tse zoo zoo. Ntxawm los zoo nkauj tas zaj tas zog li ces lub teb lub chaw cav cav ntxawm nroo nreb mus txog ntua txiv xeev laus lauj. Txiv xeev laus txawm tias, Tub mab tub qhe, ua li cas lub teb lub chaw yuav mus cav tub ntsuag tag npaum li no? Thaum tub ntsuag nrog kuv nyob, tub ntsuag es txom txom nyem hnav dej daj ntxuag dej dub, niaj hnub mus zov kuv tej nyuj tej twm xwb los sav. Ua cas zaum no lub teb lub chaw yuav mus cav tub ntsuag tag npaum li no? Qhuas qhuas tub ntsuag poj niam zoo nkauj kawg, nej sim mus xyuas seb zoo nkauj npaum li cas. Ces tub mab tub qhe thiaj li phov nees ntws tuaj txog ntua rau nraum tub ntsuag qab tsib taug lauj. Ces tub mab tub qhe txawm tias, Ntsuag, koj puas nyob hauv tsev lawm? Yog nyob ces tso koj poj niam nqa dej tuaj peb haus thiab tuaj peb pom koj poj niam ib muag seb ua cas lub teb lub chaw yuav mus cav koj poj niam tag npaum li no. Tub ntsuag txawm hais tias, Ob, nej tseem yuav hais pem ntuj poob pem teb los kuv yeej tsis pub kuv poj niam tuaj pom nej li nawb. Es nej tsis cia rov qab mus tsev nawb. Ces tub mab tub qhe tias, Ua cas koj yuav qia dub tag npaum li no? Luag tej cav cav koj poj niam kawg nkaus li, es pub koj poj niam nqa dej tuaj peb haus, tuaj peb pom ib muag xwb los mas cas qia dub luaj li. Tub ntsuag txawm hais tias, Nej yuav hais ciaj hais tuag, hais pem ntuj poob pem teb los kuv yeej tsis kam li. Ab, tsis cia li rov qab mus nawb. Tub ntsuag ua heev heev ces tub mab tub qhe ces phov nees ntws rov qab los lawm lauj, los txog ntua. Txiv xeev laus, koj hais li tab sis peb mus txog tub ntsuag yeej tsis kam tub ntsuag poj niam tawm tuaj peb pom li lauj, seb koj yuav hais li cas lauj? Tsis tau, tsis tau, ab tsis rov qab mus. Mus hais kom tub ntsuag cia li kam xwb, yog tub ntsuag tsis kam ces kuv yuav mus muab tub ntsuag khi coj los rau nyuj twm cab, yuav khi coj los ziab tshav kom tub ntsuag tuag ntag hos. Ab tsis rov qab mus hais li no na. Tub mab tub qhe ces rov qab phov nees ntws tuaj txog ntua nraum qab tsib taug. Tub ntsuag, koj yuav tso koj poj niam nqa dej tuaj peb haus, tuaj rau peb pom ib muag ces tseem tso ntag lauj. Yog koj tsis kam ces zaum no peb yuav muab koj cuab koj khi, cab mus rau txiv xeev laus tua pov tseg li ntag nawb. Tub ntsuag tias, Kuv yeej tsis kam li ntag, txawm yuav ciaj thiab yuav tuag los kuv yeej tsis kam li. Ntxawm txawm tias, Tub ntsuag, kav liam los mas, kuv tawm mus rau lawv pom kuv ib muag xwb yeej tsis ua li cas ib zaug li os tub ntsuag. Thaum no tub ntsuag tawv tsis dhau lauj, ces ntxawm tawm plaws mus. Tub mab tub qhe mas ntog tag li, ntxawm mas ci tsis ci. tub mab tub qhe los ntog tag, tub mab tub qhe cov niag nees los ntog tag. Tub mab tub qhe tias, Tub ntsuag lauj, tau lawm lauj, zaum no hais koj poj niam rov qab mus hauv tsev lauj, peb ntog tas lawm peb sawv tsis taus li lauj. Ces Ntxawm rov qab nkag nplo rau hauv tsev ces, ua, tub mab tub qhe phov nees ntws rov qab mus lawm lauj. Mus txog ntua, Txiv xeev laus lauj, zaum no peb pom tub ntsuag poj niam lawm tiag lauj. Tub ntsuag poj niam mas zoo nkauj tiag tiag li lauj, niag plaub ntsej plaub muag mas kaim zaj zees, plaub hau mas ntev tsis ntev suab yim puag hauv pob taws ho zoo nkauj tsis zoo li mas ci li ci, peb mas ntog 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 sab tag li lauj. Ces ua, txiv xeev laus thiaj li hais tias, Yog li no nej sim thauj kuv mus xyuas seb zoo nkauj npaum li cas. Zoo li kuv niam ib los zoo tshaj, zoo li kuv niam ob zoo tshaj, zoo li kuv niam peb zoo tshaj ho, zoo li kuv niam plaub zoo tshaj koj niam plaub thiab, zoo li kuv niam tsib zoo tshaj thiab, zoo li kuv niam rau zoo tshaj thiab, koj niam rau twb tsis piv li ntsuag poj niam tus ntiv taw dawm quav npua ib qho li ho, zoo li kuv niam xya zoo tshaj thiab, koj niam xya yeej tsis piv li. Tub ntsuag tias, Yog ces thauj kuv mus tam sim no. Ces ua, tub mab tub qhe txawm muab nees thauj txiv xeev laus phov nees ntws tuaj txog ntua rau nraum qab tsib taug. Txiv xeev laus tias, Tub ntsuag, qhib qhov rooj tso koj poj niam nqa dej tuaj kuv haus rau kuv pom ib muag seb zoo nkauj npaum li cas. Tub ntsuag tias, Txiv xeev laus, kuv tsis kam. Av tsi cia li tso tuaj na, kuv tsis kam tiag tiag li. Txiv xeev laus, thov koj, kuv tsis kam. Kuv nrog koj nyob kuv lub neej txom txom nyem, kuv niaj hnub mus ua koj qhev zov nyuj zov twm xwb, es kuv lub neej nyuam qhuav zoo li no xwb es thov koj mas txiv xeev laus. Av tsi cia li tso tuaj na, yog koj tsis kam ces kuv yuav muab koj cuab koj khi coj mus ziab tshav, coj mus rau nyuj twm dua kom koj tuag mus li ntag hos. Tub ntsuag quaj quaj lauj, ces Ntxawm txawm hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, kav liam mas tsis txhob quaj. Kuv tawm mus rau txiv xeev laus pom kuv ib muag xwb yeej tsis ua cas ib zaug mas tub ntsuag. Ces Ntxawm tawm plaws rau nraum zoov ces ua yuv ci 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 ces txiv xeev laus mas ntog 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 ntog, tub mab tub qhe mas ntog ntog los av tag lauj. Ces txiv xeev laus tias, Tau lawm lauj, tau lawm lauj tub ntsuag lauj, kom koj poj niam rov qab mus rau hauv tsev lauj, tau lawm lauj. Ces tub ntsuag poj niam rov qab los rau hauv tsev. Txiv xeev laus tias, Tub ntsuag, koj poj niam zoo nkauj dhau lawm, muab koj poj niam pauv kuv xya leej poj niam na, thiab pauv kuv tus nom, es cia koj mus ua kuv tus nom thiab koj mus kav kuv poj niam tub se thiab mus kav kuv nim no liaj ia teb chaws. Ces tub ntsuag tias, Kuv tsis kam li txiv xeev laus, thov koj thiab, kuv txom txom nyem kawg, thov koj hlub kuv thiab. Tsis tau li ntag, kam ces txawm kam ntag, tsis kam ces zaum no kuv kom tub mab tub qhe muab koj khi, muab koj cuab coj mus tua pov tseg li ntag lauj. Tub ntsuag quaj quaj rov qab rau hauv tsev lawm ces Ntxawm hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, tsis txhob quaj quaj mog. Kuv niam thiab kuv txiv tsuas tso kuv los txhawb koj lub neej txog txij li no xwb, es koj txhob quaj nawb mog, koj ua ib siab mus yuav txiv xeev laus xya leej poj niam thiab mus ua txiv xeev laus tus nom thiab mus kav txiv xeev laus liaj ia teb chaws tej pej xeem li no nawb mog, es tsis txhob quaj lawm. Tub ntsuag tias, Ntxawm, kuv yeej tsis kam kiag li, rau qhov kuv hlub koj dhau lawm thiab kuv nco koj dhau lawm, kuv yeej tsis kam kiag li. Ntxawm txawm hais tub ntsuag tias, Tub ntsuag, koj tsis kam los yeej tsis tau, es txhob quaj na. Kuv niam thiab kuv txiv nyob rau qaum ntuj, lawv pom koj nyob rau hauv ntiaj teb no koj txom txom nyem. Kuv niam thiab kuv txiv tsuas tso kuv los txhawb koj lub neej txog txij li no xwb. Txawm yog wb sib yuav los wb yeej nyob tsis ntev, es koj ua ib siab mus nawb mog. Thaum no tub ntsuag quaj quaj lauj, ces tub ntsuag tawm plaws tuaj tias, Txiv xeev laus, ua li los ua li los mas. Ces Ntxawm txawm hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, koj mus yog hais tias ib pliag koj nco nco kuv no ces koj hais tias tshuav koj nkawm khau no na. Koj mus zaum thib ob koj tias nco nco kuv, ces koj hais tias tshuav koj lub kaus mom. Zaum thib peb koj hais tias tshuav koj tus yeeb nkab es koj rov qab los pom kuv ib muag nawb. Ces thaum no tub ntsuag, tub mab tub qhe txawm muab tub ntsuag thauj phov nees ntws lawm lauj. Txiv xeev laus nkag nplho rau hauv tsev, Ntxawm thiab txiv xeev laus nkawd mas sib qawg sib nwg sib hlub saum txaj. Ntxawm ua zoo zoo rau txiv xeev laus. Ces tub ntsuag lub siab mas nyob tsis hwm kiag fab fo rau tom qab lauj, mus kiag ib ncua kev. Tub ntsuag hais tias, Ob, tub mab tub qhe lauj, tshuav kuv nkawm khau, kuv rov qab mus nqa kuv nkawm khau tso. Tub mab tub qhe tias, Tsis tau txiv xeev laus, peb mam mus, peb mam mus, koj nyob tos peb, peb mam mus nqa tuaj. Tub ntsuag tias, Tsis tau, tub mab tub qhe, nej yeej tsis pom qab kiag li, rau qhov kuv muab cia zoo chaw lawm, kuv mam mus. Tub ntsuag khiav khiav rov qab los txog ntua, Ntxawm thiab txiv xeev laus nkawd mas sib hlub tiag tiag, qhov ncauj mas sib npuav ntxwb ntxev saum txaj xwb. Tub ntsuag mas mob siab tiag tiag lauj, tub ntsuag rov loo rov qab mus, khiav khiav mus txog ntua tom tub mab tub qhe, muab thauj kiag mus ib ncua kev xwb. Tub ntsuag lub siab tsis hwm kiag li, mob siab tshaj plaws. Tub ntsuag hais tias, Tub mab tub qhe, tshuav kuv lub kaus mom thiab lauj, tsis nco qab kuv lub kaus mom lawm ces kuv rov qab mus nqa kuv lub kaus mom tso. Tub mab tub qhe tias, Tsis tau txiv xeev laus, peb mam li mus, koj nyob twj peb mam mus nqa tuaj. Tsis tau, tub mab tub qhe, nej yeej tsis pom qab, kuv muab cia zoo chaw lawm. Tub ntsuag khiav khiav rov qab los txog, Ntxawm thiab txiv xeev laus nkawd mas tseem sib puag xwb pwg npo saum txaj sov swb so li no. Tub ntsuag mas mob siab tiag tiag lauj, tub ntsuag txawm khiav khiav rov qab los txog, tub mab tub qhe muab thauj kiag mus ib ncua kev. Lub siab mas tsis hwm fab fo rau tom qab. Tub ntsuag tias, Tub mab tub qhe, tsis nco qab kuv tus yeeb nkab lawm, rov qab mus nqa kuv tus yeeb nkab thiaj tso. Ob, tub mab tub qhe tias, Tsis tau, peb mam li mus, peb mam li mus, thov koj thiab koj txhob mus lawm. Tsis tau, nej mus los nej yeej tsis pom qab, cia kuv mam li mus nqa tuaj xwb. Ces thaum no tub ntsuag khiav khiav rov qab los txog, ua li cas Ntxawm twb muab txiv xeev laus tua tuag, twb muab lub taub hau pov rau hauv qab txaj ntxeev kus, tshav mas liab vog. Ces tub ntsuag tias, Ntxawm, koj twb muab txiv xeev laus tua tuag lawm los? Ntxawm tias, Aws, kuv twb muab tua tuag lawm. Yog koj muab tua tuag lawm ces kuv tsis rov qab mus lawm, kuv rov qab los yuav koj. Tsis tau os tub ntsuag, kuv hais rau koj hais tias kuv niam thiab kuv txiv tsuas tso kuv los txhawb koj lub neej txog txij li no xwb, es koj tsis mus nawb mog, ua ib siab mus yuav txiv xeev laus xya leej poj niam thiab mus ua txiv xeev laus tus txiv xeev laus na, es mus kav txiv xeev laus liaj ia teb chaws. Txawm yog wb sib yuav los wb yeej nyob tsis ntev, es koj tsis mus nawb mog. Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv lub cev xeeb koj ib tug me nyuam lawm. Kuv mus koj nyob, yog hais tias kuv yug tau ib tug ntxhais tej zaum wb yuav tsis sib ntsib mus tag ib sim neej lawm. Ho yog kuv yug tau tus tub ces tej zaum wb yuav rov qab sib ntsib thiab. Es koj ua ib siab mus nawb mog. Thaum no tub ntsuag quaj quaj ces Ntxawm nkawd sib qawg sib nwg, sib tham zoo siab ces tub ntsuag rov lawm lauj. Ces tub ntsuag ua ib siab mus lawm. Ces Ntxawm nyob ces Ntxawm txawm txia ntshis ua ib tug me kab npauj dawb dawb luag ib txog sab li qub, ya plho rau pab qaum ntuj lawm lauj, rov qab mus nrog Ntxawm niam Ntxawm txiv nyob lawm lauj. Ces zaj dab neeg uas Maum Nyaj Lwj tshaj Nyuj Nais los xaus li no xwb. Nws ntev ntev, toom no yog toom ib, tshuav toom ob tom ntej no mus es ib tsoom me phooj ywg, nej ua lub siab ntev rov qab los nrog kuv mloog ntu ob tom ntej no mus seb kuv ho yuav hais xaus mus li cas na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob zoo, mam sib ntsib dua.